گیا شیطان ایک سجدہ نہ کرنے میں، گیا شیطان ایک سجدہ نہ کرنے میں، اگر لاکھ برس سجدے میں سر مارا تو کیا مارا۔ Eén ekkán zaga nái de bóle cóitane Allaré sóida goijjé de kual no baze de héen ekkán zaga nái. Lakó lakó bosór Allaré ki goijjé de, sóida goijjé, héen ebadot goijjé. Eddin bóle cóitan Iblis ite Hózorot Musa alaihissalamor dorbarot aiccé. Hózorot Musa nobi alaihissalamore hañdiyére hoódde, "Ai Musa poikambor, one Allar loiyére hámica hotá hoó. One Allar dorbaror mazé hotá hoitó zaile añár ekkán hotá hoiccé na Allaré. Añár ekkán hotá haré hoic? Allaré hoic." Hoóde ki hoitam? Hoóde aññí te Hózorot Adamoré sóida no gorí, yíanot zodi añár uore laánotor gonda aigiyói, aijja aññí te duniyar mazé lorhóra forer. Te Allaré ekká hoibá de, aññí hon amollá goillé aññí goijjí de guná yían maf ói zagói. Aññí goijjí de guná yían maf ói zagói. Índilla ekkán súrot rasta añáre ekkán Allaré dahái dito hoiccé na. Hone fusár lodde? Cóitane Hózorot Musa alaihissalamore hoódde. Mor muhtarom buzurg dustó, Hózorot Musa Kolimullah alaihissalatu wassalam Allar dorbarot giyé, Kuhe Turor mazé zai Allar loi hotá hoiyé. Hotábattára hoói bade Allaré hoódde, "Ai bari tala, cóitane ekkán hoóde onor hañsé hóbor hoité hoiyé." Hoóde, "Ki hóbor?" Cóitane hoóde, "Ítar guná maf ói zagói de, nahármani goijjé de, nahármani yían maf ói zagói de, endilla amol ki asé, en ekkán amol dahái dito hoiyé, te hañdi hañdiyére hoór, te dase yían gorí zaibó bóle." Accá, thík asé. Te tuáñra de bari talai juab de, Musa alaihissalamore juab de de. Hoóde, "Ei cóitanore aññí laánotor gonda diyé de, Hózorot Adom ala nobi alaihissalamore ki no goré de? Sóida no goré de, ki no goré de? Sóida no goré." Te tattú zodi guná maf saité mone hoilé, gom ói zaité mone hoilé, Hózorot Adom alaihissalamor kobor asé de, koborot zaiyóre uggúa sóida dito hoógoi. Hózorot Adom alaihissalamor koborot zai uggúa ki dito hoó? Sóida dito hoó, tar guná beggún ki gorí di felaiyum? Maf gorí di felaiyum. Hózorot Musa ala nobi alaihissalam ai baade cóitanor muúntu foijjé, cóitane hoódde, "Ó Musa poikambor, Allaré hoóiyo na añár hóborgán." Hoóde hoóiye. Hoóde ki hoóiye? Hoóde tuáñre zaiyére Hózorot Adomor koboror mazé uggúa sóida dito hoiyé. Hózorot Adomor koborot uggúa ki dito hoiyé? Hoóde gúri giyóre hotá ekkán niki? Óre jonnotor mazé Hózorot Adomoré banai baade Allaye Adom ala nobi alaihissalamoré sóida goitté hoiyé de, fóricta beggúne sóida goijjé, aññí ki no gorí, sóida no gorí. Te yíanolla hoóde Allaye añáre laánotor gonda di félaiye, íba ziañta táite aññí sóida no gorí de héen uggúa manúic, abar íba mori zaigói baade íbar kobororé sóida goittám. Aññí yían no faijjúm. Yían baade oinno ekkán rasta táile dahái dito hoiyé de. Oinno ekkán rasta táile dahái dito hoiyé de. Hotá buzí faijjó né de? Toi e cóitan, ite dhoóñr, dhoóñr elomdar. Fórictaré foijjonto elom cíkaiyé de asmanor uore. E duror elomdar. Cóitane Allaré bóle endilla siná sintó de. Eén siná sintó de, zendilla niki gura gura fuainde maa baforé sine. يعرفون الله كما يعرفون أبناءهم. Íte Allaré eén siná sintó de zendilla fuainde hoóde maa baforé sine, fuainde haré sine? Maa baforé sine. Keén maa baforé sine? Fua uggúaye 4-5 din agottú lóti baforé hoóde, "Baba, tuñí bazarot zailé añálla uggúa boól ainnó, añálla uggúa ki ainnó? Boól." Baba hoódde, "Accá, thík asé, aññí bazaror din zailé, cúkkurbar din bazarot zailé aññí ki ainnúm, tolla boól uggúa ainnúm." Bafe jumar nuwás duwa fori górot giyé, baf loi maa loi hoijja di félaiyé, maaré dúp dáp hodún diyé. Uite 4-5 din agottú lóti háñzi mazi táikke dé bafor fúañti zaiyóre ki loibolla, boór loibolla. Bafe zettót mazé mare, maredde taredde dikké híte góttottú neiliyóre ar mikká giyói. E thaimor mazé fuaye baforé boólor hotá hoibó né? Ki bafottú ki dehédde? Guccá dehédde. Zendilla fuainde bafor guccá dehíle, 2 sát 10 din agottú lóti azzu gorí táikke dé bafor fúañti bazarot zaibolla. Bafor fúañti bazarot zaiyóre boól kinibolla. Bafor guccá dehíyore zendilla 4-5 bosóijja, 6 bosóijja fuainde nizor baforé boól kinar hotá nohoó, duré zaiyóre tíyai táke, bafor hañsé noza. Yá ida asé mor muhútorom buzurgá dustó. E cóitane bóle Allaré eén sina sinto dé, Allattú hoóñttu guccá uiththé, Allattú hoóñttu guccá nái. Eddúr foijjonto e cóitane de asé Allar hálotoré de asé buzito, eén sina sinto óite Allaré. Hé cóitan hálak ói giyé dé, گیا شیطان ایک سجدہ نہ کرنے میں، گیا شیطان ایک سجدہ نہ کرنے میں، اگر لاکھ برس سجدے میں سر مارا تو کیا مارا۔ Eén ekkán zaga nái dé bóle cóitane Allaré sóida goijjé dé kual no baze dé héen ekkán zaga nái. Lakó lakó bosór Allaré ki goijjé dé, sóida goijjé, héen ebadot goijjé. Óine? Toi eén uggúa ebadot guzar buzurgó baade yó, sere uggúa sóida nogorónor zoriya ún beggún ki óigiyoi? Bekar óigiyoi, beggún ki óigiyoi? Bekar óigiyoi. Étolla hoódde, zane no mane cóitan mone, zane no mane cóitan mone. No zane, no mane, eddúr ma boói táikke, no zanát tái zabi gine, zaiyóre ekká alem ulamar hañsé zai, tobligor jomátot zai, kessú cíkse na, cíkiyóre nize zindigi yíanoré banase na, yían nogoríbo hoóde, únoré hoóde bekuf, únoré hoóde ki hoó? Bekuf. Etólla mor muhtarom buzurgá dustó, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "سيأتي زمان على أمتي", añár ummotor uore ankorib en ekkán zomana aibó, ze thaimmanor mazé "لا يبقى من الإسلام إلا اسمه", ze thaimor mazé Islam dormor namman baki táibo, Islam dormor ham baki no táibo, Islam dormor ki no táibo? Ham baki no táibo. Dusára lombor, "ولا يبقى من القرآن إلا رسمه". Kuran Córifor rosomman baki táibo, ekká rosom. Ekká rosom baki táibo, Kuran Córifor amol baki no táibo. Kuran Córifor ki no táibo? Amol baki no táibo. Hozorote Daktor Ekbal rahmatullah alaihi formadde, "او زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، او زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور تم آوارہ ہوئے تارکِ قرآن ہو کر۔" Hóde o zomanar mazé beizzotta kafer ókkol, zetarár honó izzot no accíl, endilla kafer ókkole Islam dormor mazé kolma fori Islam dormo kobul goríbo, ítara hóde izzot ala bointo, ítara ki bointo? Izzot ala bointo. او زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور تم آوارہ ہوئے تارکِ قرآن ہو کر۔ Hóde ehónor zomanar mazé manúic beizzot ódde, nuksanor mazé foóñsedde kiyór zoriya hoilé, hóde تارکِ قرآن ہو کر, Kuran Córiforé cúçi donor zoriya. Kuran Córiforé ki donor zoriya? Cúçi donor zoriya. Kuran Córifor amoloré ítara icárare amol goríya no. Mone hoilé Kuran Córif mutabek solibo, mone no hoilé no goríbo. Mane, ekká rosom, duniyar mazé Kuran Córif fora fori, Kuran Córif, mane, fora, Kuran Córif luwa, Kuran Córif mottobot fora, modorosot fora, endilla uggúa rosom baki táibo de, uggúa ki baki táibo de? Rosom. Sóiyi Kuranor hákiki maanare buzí, Kuran Córif mutabek amol goré de manúic sailé manúic no faiba. Te nái de ene asé, hoiyí de uwá, bút hoóñikka beci. Amol no goré de ikká bút beci, ótolla amol nái. Ki nái? Duniya ehón añára Kuran Córifor amólore bad diyí de tolla, añárar uore edún bezzoti musolmanor uore aiyér de. Ehón Allar Kurane zendilla hoiyé, endilla zodi ehón añára amól gorí dóti gile, añárar koumor uore cánti aizaibo incáallah. Yá Kuran Córiforé maincé mosiyotot foille fua Malaysiat zar, buçor mazé buç dhufi giyé de hóbor aiccé, toratori hótom foradder. Fua Malaysia gañratot foijjé, ziyólhanat foijjé, hótom foradder. Ene manúic uggúa biyaram óiye, hótom foradder. Iínolla Kuran Córif nazel goijjé fán óiye? Kuran Córif fán iínolla nazel goijjé de no. Ar gínor mazé Kuran Córifor amól nái. Etolla hoódde eén ekkán zomana aibó, ze zomanar mazé Kuran Córifor rosom baki táibo, Kuran Córif mutabek amól baki no táibo. Diyán. Tin lombóror mazé formadde, "مساجدهم عامرة وهي خراب من الهدى." Hoódde mosóit ókkol, ek tala, dui tala, tin tala, fañs tala, 10 tala, endilla dhoóñr dhoóñr bildhíng ókkol, mosóit ókkol ói zaiboi. Yián to keyamottún eliyér ikká soón aiyé, yar baade zaile motolob mosóit beggín bildhíng. Oinno oinno decór mazé nuwás foribó de ítarattún mosóidor bútottu neilto mon nohó. Nomás foribá de añárar eçé maincór théngor mazé cath ói zagói nuwás foribár cót. Simetor mazé, eçé to simet diyé de Bormatte meçir lippa, ami kina mo foijjí de añára. Eçé bildhíng mosóit hoón accíl, bainté to no de sórkare. Toi oinno oinno decór mazé sufaror, tuñí sóida dibar cómot tuáñr matát de edde hoçé gólogói, oçé sufarot gólogói. Endilla fen diya no, sairó dhahattún AC diya, thánda. Endilla cúkkurbare etor ókkol, sen ókkol mari mosóidore kúcbu gorí felaibó. Onoggúne mosóidor bútore gólile jonnotot góille fán. Hoóde eén ekkán zomana aibó, ze zomanar mazé mosóit bicí cúndor óibo. Mosóidor mazé nomás foriya bec óibo, mogor mosóidor nomás foriya bec óileyo hedayot wala nomás, mane sóiyi nomás foriya ki ói zaiboi? Baki no táibo, sóiyi nomás foriya baki no táibo. Sair lombóror mazé formadde, eçé tin lombóror mazé soó, yiántun aijja cúkkurbare manúic nuaçera. Te manúic ín beggún e maállar manúic noó né? Fañs ottó azan dile aiyé né? Aiyé né bazi? Nuaiyé. Duane dane furaiya. Zuwa kélat, bet kélat, añárattú Allah atikká duanor mazé ek kili fan háite uiththé óile córom lage. Endilla óigiyoi ehón, bezzit óigiyoi duandara. Mosóit háli, mosóit ki? Háli. Yá modorasa no táite buli manúic eçé hozon táite, hoito hísab faita diriya, fuaindólla buli maincé onno fadúa.